Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Kliwon Wuku Landep, tanggal 20 September warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, rahina Tumpek Landep kamargiang ngenem bulan apisan oleh umat Hindu ring Bali, nepet ring rahina Saniscara Kliwon Wuku Landep sane pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Sang Hyang Pasupati. Ring rahina puniki, umat kaaptiang sida nglandepang idep saha mulat sarira ring tengahing nampenin bencana. Tumpek Landep pinaka galah majeng umat Hindu antuk mulat sarira mangdane sida anutin tur nulak ajahan agama. Budayawan Dewa Ketut Soma ngawewehin, pikeling rahina Tumpek Landep ring tengahing kahanan bencana, sane katampenin krama Bali wantah galah sane becik antuk eling ring raga. Ring sajeroning nampenin bencana sakadi banjir sane akeh ngawinang kramane seda miwah mamocol, sampunang saling melihang. Nglintangin landepin idep, kramane mangdane sida becik ngrerang pamargi, silih tunggilnyane ngemit tur ngraksa becik kawentenan palemahan, watesin alih fungsi lahan sane sayan akeh ring Bali, sangkaning ngulurin indria, tur nenten nguratiang wesanannyane majeng palemahan sane mocolang krama. Lewat hari suci Tumpek Landep, jadikan sebagai momentum untuk mulat sarira di tengah bencana yang melanda Bali akhir-akhir ini. Jangan salahkan hujan, berakhir banjir, bahkan sampai menelan korban jiwa dan material lainnya, tapi sekali-sekali belajarlah menyalahkan diri kita sendiri yang tak konsisten menjaga alam Bali. Contohnya, kadang kita buat aturan, apakah itu Perda RT RW, apakah itu DAS, daerah aliran sungai, dan seterusnya, yang menghabiskan anggaran besar, tapi kita juga yang melanggar aturan itu sendiri. Dengan mengizinkan investor, pengembang, dan lainnya untuk mengalihfungsikan sawah-sawah produktif atau sawah-sawah lahan dilindungi atau LSD, menguruk atau menyempitkan badan sungai, lalu membangunnya. Begitu juga kita hafal betul mengucapkan Tri Hita Karana. Tapi kita juga yang tak konsisten melaksanakannya dengan sungguh-sungguh. Kita juga tahu konsep Ulu Teben, tahu radius kesucian kawasan suci pada sebuah tempat suci, tapi kita juga yang melanggar dengan mengizinkan para investor untuk pembangunan daya tarik wisata, bahkan sampai pembangunan hotelnya itu, dalam bahasa Balinya itu ngungkulin pura. Makudang-kudang rahina miwah upacara sane kamargiang masyarakat Hindu Bali, silih tunggilnyane Tumpek Landep, wantah pinaka jalaran antuk ngentenin miwah ngelingang krama, mangdane sida becik ngemit kaseimbangan pantaraning umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, umat sareng palemahan, tur umat sareng umat. Tios pinaka tetamian, taler madaging pamargi sane maurip nglintangin parikrama sarainan krama, antuk nyelametang alam tur maning kauripan. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, nemonin rahinan Saniscara Kliwon Wuku Landep, krama Hindu makelingi rerainan Tumpek Landep. Ring rahina puniki, krama ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Ida pinaka Sang Hyang Pasupati. Nemonin rahina Saniscara Kliwon Wuku Landep, utawi ketah kabaosang Tumpek Landep, puja pangastuti katur majeng Ida Hyang Pasupati, sane ngicen jiwatman saha ngicen kapratnyan majeng manusa, mawinan prasida makarya reriptan, mapikayun saha prasida dangan sajeroning ngamargiang kauripan. Puja pangastuti kamargiang antuk nglukat wiadin nyuciang sarana wiadin piranti, sane salami puniki sampun ngwantu manusa antuk ngamargiang kauripan sakadi senjata, nyantos ring palinggihan mobil, motor wiadin mesin pabrik. Nanging ring pamarginipun kajantenang iwang, santukan krama Hindu akehan kapanggih ngaturang bakti majeng sarana wiadin piranti punika. Puja pangastuti majeng piranti punika nyinahang krama nginggilang arta brana, imbangang sareng Ida Hyang Pasupati. Punika mawinan pamargi saha semertin rerahinan Sane iwang punika patut kabecikang mawinan nenten iwang nyantos riwekasan. Juliana, Bali TV. Indik sembah bakti rahina Tumpek Landep. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Tumpek Landep pinaka rahina suci umat Hindu Bali sane kamargiang nyabran ngenem bulan apisan nemonin rahina Saniscara Kliwon wuku Landep. Samian umat Hindu ngamargiang rainan Tumpek Landep ring mrajan, sanggah wiadin ring pura miwah instansi. Sembah bakti rahina Tumpek Landep magenah ring sisi ungkur Mako Polres Buleleng, sane kaenter pamangku, taler karauhin Wakapolres miwah pejabat umum Polres Buleleng. Daweg galah semeng, prawartaka sane madue amongan sampun nyuciang piranti dinas sane malakar saking logam, sakadi kendaraan dinas, mobil, motor, senjata api, amunisi, saha inventaris logam sane lianan. Pinaka manggala prawartaka rahina Tumpek Landep, AKP I Ketut Swastika maosang, panyucian miwah pangubaktian Tumpek Landep puniki sampun rajeg kamargiang ring Polres Buleleng. Kaaptiang samian piranti sida kawigunayang becik, inggian ring tugas kepolisian, keselamatan kerja, miwah antuk nglandepang idep mangdane sida antar ngamargiang swadarma. Swastiastu, jadi kami di Polres Buleleng dalam rangka upacara Tumpek Landep, di mana hari ini adalah pemujaan Sang Hyang Pasupati. Jadi kami rutin setiap tahun melaksanakan persembahyangan untuk memberikan upacara kepada alat-alat yang membantu kami di sini, ya, seperti kendaraan, senjata api. Yang intinya lebih dalam dari itu adalah untuk menajamkan idep. Ya, jadi kita lebih bijaksana dalam mendukung segala kegiatan di kepolisian ini dengan melaksanakan upacara Tumpek Landep. Yadiastun akeh sane mantenin logam, nanging semertin Tumpek Landep wantah nglandepang idep, cita, budi, manah, mangdane manusa sida madue pikayunan sane ning. Yasari Yuli, Bali TV. Indik umat ngaturang ayah puja wali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Ngerti, Bu? Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, Rogen. Beli, awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ini bertakdir awake nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, kamu lah punya nyai. Pede ya, nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit kaki awak-awake. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Pawayan cai di ruhe matajen matuakan. Jani subane gelem kekene awake ne makatang, oh, awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang awak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan kone ngopi, kone ngama, awake ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awake. Ne kene be, kene-kene ne awake makatang, awake be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadang timpalne jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurunge wayan. Ini, ayo kemana jalan pijetannya nih lo? Ini sih ya pijetan awake jalan beli, lengise ane jalan. Wah, sing lagi ninian ane ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan ngerti khasiat lagi sini. Apa nih khasiat lagi sini lo? Coba tinggalin. Nih di HP ini nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adane beli meringankan apa adane nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatnya nih. Nih, panaki je. Ngeke sing nakonang panaki, awake sing ketakonang. Jadi awake bersehat. Jadi awake bisa nyai di kamar ini. Nih, aku asingnya. Singnya nyai, awake bersegar di kakak lain nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah kadura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, dasan umat Hindu Banjar Tangsel miwah umat Hindu sajebag Jabodetabek ngaturang ayah nyanggra puja wali kaping 19 Parahyangan Jagat Guru BSD Tangsel. Tetujonane antuk ngemit pasikian pantaraning umat Hindu tur nelebang ajahan suci Tri Hita Karana. Dasan umat Hindu Banjar Tangsel miwah umat Hindu sajebag Jabodetabek ngaturang ayah ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 19 Parahyangan Jagat Guru BSD Tangsel, sakadi majejaitan sarana upacara, ngaryanin pejati, canang, sampian penjor miwah banten segan agung. Ketua Serati Banten Parahyangan Jagat Guru, Anak Agung Oko Suwarni, maosang ayah-ayahan sane kamargiang wantah matetujon ngemit pasikian pantaraning umat Hindu, sapisanan nelebang becik ajahan suci Tri Hita Karana. Nganggen pura dewa mungkin. Mangkin seratiné ngayah majajaitan. Benjang wau. Tadi. Untuk tingkatan pecaruannya, Bu? Ah, Mancasatra. Oh, pecaru Pancasatra ya, Bu? Nggih, Mancasatra. Dan harmonis dengan tu. Harmonis dengan umat yang né tiosan saking banjar-banjar tiosan. Mangda kita di rantauan sami pada rukun. Nggih. Pamargin inucap kalanturang antuk ngaturang ayah olih para pemuda Hindu sajebag Provinsi Banten, antuk ngaryanin penjor, kuangen, klakat caru miwah sane lianan. Saking Serpong, Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik Santi Puja nyanggra Puja Wali, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, umat Hindu pangempon Parahyangan Jagat Guru ngamargiang Santi Puja ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 19 tanggal 21 Séptémber. Santi Puja kamiletin pinandida sajebag Provinsi Banten. Tetujonnyane mangda pamargin Puja Wali sida mamargi antar tur umat Hindu kaicen karahayuan. Umat Hindu pangempon Parahyangan Jagat Guru ngamargiang Santi Puja ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 19 tanggal 21 Séptémber. Santi Puja kamiletin olih pinandita sajebag Provinsi Banten. Ketua Pelaksana Putu Hendra Kusuma maosang, Santi Puja puniki wantah matetujon nunas karahayuan miwah kaslametan ring buana alit miwah buana agung, saha tuntunan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lianan punika, mangda pamargin Puja Wali sane pacang kamargiang sida mamargi antar, saha umat Hindu kaicen kaslametan miwah karahayuan olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kami, Panitia Puja Wali Parahyangan Jagat Guru ke-19, pada tanggal 19 September 2025 melaksanakan rangkaian dudonan persiapan dan pelaksanaan Puja Wali Parahyangan Jagat Guru, yaitu kegiatan Santi Puja, di mana Santi Puja ini dilaksanakan pada hari ini sebagai bagian dari dudonan karya yang akan dilaksanakan pada tanggal 21 September 2025. Hari ini kami mengundang pinandita lanang istri seprovinsi Banten, di mana Santi Puja ini dilaksanakan dengan tujuan agar upakara Puja Wali Parahyangan Jagat Guru yang ke-19 dapat berjalan dengan lancar, rahayu, dan menjadi berkah. Wusan pamargin Santi Puja olih para pinandita, kaptiang sida kaicen panugrahan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wingine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane, saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.